الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، lenkeno taxina xatandin ɲa yi gelli gollu ku be ni ga dampini Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. أحبتي في الله، lenke o ga girindana golle ke be ya, a ni silami, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga na moxo ɲaŋanda, hammiya moxo siri, an na sallen ga bondi Alkaaba noxon di. Worni Alkaaba fallancalli baane, ho a ni ho ke be a xeerin xooren ga ni, a fasoŋontaxun dampinten ga ni Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. Xayfaren ŋa alayhi salatu wassalam a to da: الصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة فيما سواه. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala a da hadis ke tashih. Xayfaren ŋa alayhi salatu wassalam a ti sallen ŋa Alkaaba noxon di, a nan paso misidun kuttun ŋa timani ti 100,000 salle baraje yi. Ay bi ma'ana fallancalli baane Alkaaba noxon di, a ni a gan paso 100,000 fallancalle dabarinden ŋa, bi ma'ana misiden tana yi Alkaaba ga hiti. O na ke misalen kini xayi, misale ke be be su ga jawana famunu. Alkaaba fallancalli baane, a wa telle gemu sere ke be go maxa yere, a ga ra tankarage sine bira, a do sino karagi do xasu tummi a do biton jatu, a kaman ga ra ken biro maxa yere, a na ɲi ke tankarage sine, a do sinon karagi, a do xasun tummi do biton jatu ku, a na ɲi kota baane ma hiri misiden ŋa, bal kota kota su a na misiden ɲa yi, ke kaman baraje a wa telle gemu sere ke be ga ra fallancalli baane kita minna Alkaaba noxon di. Ay Alkaaba fallancalli baane, a wo xo an ken da tankarage sine ya bira, a do sino karagi do xasu tummi o maxa yere, a na ɲi kota kota su an na minna an na misiden ɲa yi. Ixwani, ke ni baraje yi, baraje ke be xooren ga ni moxo siri. Silamin nan xawa, an nan pammi, an na here ɲa, an na sallen ga bondi Alkaaba noxon di. Idan ixwani, sere be ga na ɲi masalan, an ken da fallancallun karagi kita Alkaaba noxon di, a wo xo an ken da 270 do ho sina ra ga na ken mani na ken bira. A na ɲi ku 270 do hon cinen ŋa, a na ɲi kota kota su xa an callini min, an callini misiden ɲa yi. Ke an telle gemu mani, a ni Alkaaba fallancallu karagi baane, an ga ni kita kota baanen di. Idan ixwani, o nan duru xota moxo siri, Alkaaba salle, silamin ta xawa an nan parati ken di. Walizalika Allahu subhanahu wa ta'ala ga na seye ɲa sere be da, hammiya moxo siri waxati su an nan daga minna, an nan daga Makka. Daga umra ni nga bunda bare a baraje nga benni, daga hijju ni nga baraje nga benni, an na tu Alkaaba sallen barajen xooren ni moxo siri, wallahi ixwani. Sere be ga na ɲi an ken daga Makka, an ma fofo dambinne dabari ma ga nta na fallancalli baane a raga na ken calle Alkaaba di, xara ga na ɲa an ga da miliyoni miliyoni ɲaɲa an biyen ŋa, an na tu nanti an biyen mani an biyen bugu. Worni ke baraje xore, ixwani, fasongontaxu ani fasongontaxu kebe. Alla gana sere be arjaxayi, an na to a da taxe xore, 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 a wuta gala mana gala ke ɲaŋanda. Ixwani, wona tu nanti Madina, a xa sallen barajen ga benni, worni farento da alayhi salatu wassalam. A ti misire ke sallen ŋa, i be gana farlancalli bane kitayi, a wattelle mana a gani 1000 baraje misirin kuttunŋa Alkaba ganta di. Walakin faren misiren ŋa alayhi salatu wassalam, a ken ni 1000 ayi, amma Alkaba, a ken ni 100000 farlancalle ayi. Izan ixwani, i be gana daga Madina, an ga da bito lemanu ɲa Madina, wuru an nantenŋa katta min, an nantenŋa katta Makka. Walakin lenki ma alasaf, an ga ɲini o ku o gana giri yere, nan daga Makka, bito njatu anan maxa, imma 20 bito walla xaso. Izan janka an ga da bito lemanunnu dabari Madina i ta wuru katta minna, bimana katta Makka, domani worni Makka ani a gan paso dinanta Madina. Worni Alkaba farlancalle a barajen nan gaba moxo siri, moxo siri dinanta fare misiren ŋa alayhi salatu wassalam. Idan almuhim ixwani, wona tu nanti Alkaba farlancalli bane, a wan baraje lagana, a wa gabondini, a wa ɲana xoy sere kebe an ga da kamon, kamon, kamon cino ɲa daga ni mane bimana ni bira. Sere be gana xaso kita Alkaba noxondi, farlancalli su an ga ken callini Alkaba di, Alla bane nan barajen xempantu subhanahu wa ta'ala. Idan ixwani, o nan pammi moxo siri, an na hijju nga ben dabari, worni hijju ragante, tugadinta danŋa maganta aljanna. O nan pammi na umran xa dabari sunxasondi, worni na umran dabari sunxasondi, a wa gemme hijjun barajen ŋa kahini faren ŋa alayhi salatu wassalam. Idan ixwani, Allahu subhanahu wa ta'ala ma dama ga da seyen dabaranda, hammiya waxati su an na ŋare minna, bimana an na ŋare Alkaba noxondi. Naburen ga ben gana ɲa gan maxa, an ɲimme ra ganta tele waxati su yi, hammi an na soron biyun kutu i ga telle, worni gana daga i ga da golli sire su dabari no, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa barajen me wutu a na mani bimana a na kinanŋa. Almuhim ixwani, o nan durxoto moxo siri, Alkaba a farlancallen ni hoyi ho kebe, a barajen xoren ga ni, a fasongontaxun xa dampinten ga ni, Alla gana sere be arjaxayi, an na to Alla danŋa arjaxa man, Alla danŋa arjaxa ho xoreyi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.